Nikum thonghnih kum 24 kha kan theih cio bantuk khan raltai kum tiah kan ti i Hakha zong kan lak cang lai. Thonghnih 24 Christmas hna cu kan uniform te he Hakha kan hmang cang lai ti kha kan tlang aunak si i asinatein ral sining kha a phunphun in a um i hmundang ka dang kan raltuknak tete nih khan kan caan le kan thazaang kha ei dih i 24 kha i a kum rel khan cun kan kan lim manh deuh lo kan ti lai cu kan saduhthah kha i 25 tu hi cu luan ti hlah seh ti kha kan saduhthahnak si i kan i timhlamhnak zong si i cucaah cun hika hin CDF Hakha Central Council chung kan rianṭuan ti hawi vialte siah cunin hika hin kan ramdang in biatak tein a kan dirkamhtu NA team siseh ram dangdang i dirkamhtu vialte siseh cun Hakha peng mipi vialte i ṭang rih hna usih ti kha hika hmun tein van in sawm kan duhmi hna si. CDF Hakha hi kannih hi a biapi hin ral tuk hi kan papekmi si. I a dangdang zatlang uknak lei si ah cun mizapi ca rianṭuannak i a phunphun kha tling tein kan ṭuan dih ko. I sinatein a hlei te hin kan budget zong siseh kan lungthin le ruahnak thazaang zong hi ral teinak lei ah hin kan papekmi si i ral zong hi kan rak tu ngaingai i nihin tiang kan ral tuknak hi kan hnulei zong hi ka chim pah lengmang tawn i i ralhrang sit zong Hakha peng hin voi 19 um mah chung cun voi 150 le voi thum kan rak kah hna i ralhrang hi kan thah khawh tiah kan timi hi 483 an si kan hliamhmi hi 201 ti cun urban operation kan ti Hakha khuachung i raltuknak hi a si i voi 140 le voi sarih kan kah cun ralhrang hi 201 kan thah khawh i 125 hi kan hliamh kan ti. Khuapi chung i raltuk hin an theih bantuk in a har ngaingai mi si. I kanmah tluk hin atu Paudo thlennak zong siseh law ti Kawlram tuanbia in khuapi chungah hi bantuk ralhrang a do khomi hi an um lai lo ti kha kannih kan ti lengmang mi si i kan kal hnawh le kan bawh vialte hna kha cu kan rel lo kan kah lawng hin kan rel mi kha si te ma hi hi kan i uar ngai mi si kan ralkap hna an ralṭhatnak le raltuk an thiamnak in siseh mizapi nih dirkamhnak thawng na si. Cun joint operation kan ti i hmundang ka dang ah ral tuk bawm i kan kal hi voi sarih rak si. I mah cucu voi riat kan rak i kap i ralhrang hi 42 kan thah ṭi hna. Cunin hliamhmi pasarih hi cazin kan rak ngeihmi si. Cun vei hin atu hi thonghnih kum 23 October thla khan a ṭam thar a si i a ṭam thumnak si kum hnih kan ti. Mah thok khan vei hi ral kan raltuknak hi sakhan lak deuh na kal i mah hi sakhan lak ahhin voi 11 kan i tel i Surkhua tu hi cu kanmah nih kan rak lakmi kha si ti i Surkhua tel hin voi 11 si. I atu tan ṭam chungah hin Rizua, Bungzung, Taingen, Cikha, Tonzang, Matupi, Thantlang, Keivang Zuan, cun Khemhtlang hi voi hnih si. I mahi Khemhtlang hi atu i No One thlan le ke Khusilo bokar lak ah a ummi kha si No One thlan cung te kha si i mah kha kiam tlang tiah kan rak ti tawn i anmah khuathar lei nih khan a mahi kiam tlang a si lo Khemh tlang ti si ti si i Japan ral lio ah Japan pawl nih kemh an rak chiahnak a si i cucaah Khemh tlang tiah kan rak auhmi a si kiam tlang tiah nan ti a hmaan deuh lo an kan ti tu hi Khemh tlang tiah kan remh ṭhan a hmaan ning in mai hna hi voi hnih kan lak i voi 11 si mai chungah hin vei hi ralhrang hi 76 si mahi kan rel tikah khin hmundang ka dang kan raltuknak pawl khi kan nih nih kan va rel chih lo i taingin te hna ral kan thah zat kan nih kan tial lo a ruang cu vei in kan kal tikah khan te Chinlen lei in kan kal tikah khan i hika Keivang zuan le Khemhtlang Bungzung mah lawng hi ka van rel mi si 76 ral kan thah pakua kan hliamh ti kha i kan cazin kha si nihin tiang hin voi 300 le voi 42 ral kan tu cang. Mah chungah cun atu ka chim bang khan Taingen te hna kha voikhat lawng in kan rel, Cikha te hna zong kha voikhat, Tonzang zong kha voikhat lawng in a ruang cu amah ah khan Tonzang khan voi tampi kan i kap asinain khan kannih kha cu ralram kan va kal voikhat khin kan rel i amah Tonzang i voi tampi kan i kah vialte kha cu comment tlaitu lei nih report an lak ve tik khan ti. Matupi zong voi tampi kan i kap natein thlakhat le cheu chung tuk mu voikhat te lawng khin kan rel. Thantlang zong hi voi tam tuk kan i kap. Sinain voikhat in khin kan rel ralram kal voikhat in. I cu bu ahcun voi 300 le voi 40 le voi thum kha ral kan tu i i Thantlang, Matupi, Tonzang ti pawl i voi tampi kan i kahmi vialte rel khan cun a tam ngai ding khi si. I cu vialte cu ral kan tu cang. I cucun thonghnih kum 20 le kum li chung lawng i kan ral tuknak hi a tawinak tein ka chim si ahcun voi 70 le voi thum ral kan tu. I cunin tunai ka chimmi khi si i Matupi Tonzang ti le Thantlang hrawng kha cu voikhat lawng kan rel i mu voi 70 voi thum ral kan tu i nunnak kan ralkap chung in a pemi hi pahlei an si. Cun aa khawngmi 93 kan si. Cun hmun dangdang ah kan raltuknak pawl tel loin Hakha peng lawng ah hin ralhrang kan thahmi hi 133 si. Mah hihi confirm bakmi mu i kan mit in kan hmuhmi le i a thi ti bak i ṭha te i confirm kan tuah khawhmi kan si. Ralhrang kan hliamhmi cazin kan hi 44 i an si. Cun thonghnih 24 chung lawng ah hin CDM a rak lutmi ralhrang hi 30 an si i mah cu 30 chungah cun hriam a rak kenmi hi 17 an si. I ralhrang sakhan hi voili kan lak i voili ka ti tikah cun Bungzung cun Keivangzuan le Khemhtlang voi hnih kha a si. Mah ahcun ralhrang hriam hi zun 60 le zun li kan lak khawh i thonghnih 24 chungah mah kha kan raltuknak a si i voi tam taktak hi ral kan tu cun Pathian nih a kan umpi i Bungzung siseh ti Keivang zon siseh Khemtlang siseh kan nih khi a lak bak hin kan lak a thianh bak tein kan thianh khawh i khi Bungzung ah khan pahnih kan nunnak a rak liam i ti lo cu Keivang zawn zong ah kan nunnak a liam lo cun Khemtlang voi hnih kan lak zong hi nunnak liam lo tein kan lak i asinatein Khemtlang le Ikarua vazung hrawng ah hin minung pathum kanmah CDF Hakha in kan nunnak liam ve. I hi bantuk kanmah CDF Hakha raltuknak pawl kong le cawlcanghnak kan chim ah khin phudang aa telmi pawl khi kan chim chih tuk lo. A ruang cu anmah kong kha kannih nih chimnak nawl kan ngeih lo caah khan mu i keivang atu i Bungzung keivang zuan in Sekhem tlang ah khan CNA he a biapi cun ral kan tu ti i CNA lei an sining le an tonmi le vei kong tu kha cu kanmah nih hika chim kha aa dawh deuh lo caah khan kan hei hrial tawnmi kha si. Mah zong kha a ruahpiak zia kan thiam te la ti. I mah cucu a tlangpi in kan raltuknak a si i thonghnih kum 20 le kum nga zong mipi nan kan dirkamhnak thawngin raltuk ding kha biatak tein kan i tim rih. I a hlei tein Hakha khuapi hi a tangmi kha si ko. Hakha khuapi laknak mu. Atu hin Chinram ah nan theih ciomi kha si Thantlang, Hakha, cunin Falam zong hi an la kho rih lo. Cunin Tidim i a si cun Khaikam mah lawng hi a tang cang i a dih ceumau te khi a si i atu Falam zong cu an nam cuahmah i Tidim zong cu zeidek a lawh hnga i cunin Thantlang zong cu Tilim Operation Force cu a kal cuahmah i cunin adu atu hika Kale Kabo Kangkaw lei kam a si zong ah nan theihmi kha si Tamu zong cu an nam cuahmah cang i a si i pawngkam hika hrawnghrang a si zongah i kanmah Chinram hi cu thonghnih 25 hin cun a thiang hrimhrim ko lai ti kha i kan zumhnak a si. Cunin i rampi huap zong hin hmundang ka dang zong hi thawngpang nan theih ciomi khi a si. I thonghnih 25 hin cun a dih nawn ko lai ti kha ruahchan cio a si. Atu hi a donghnak lei taktak hi kan phanh tikah khin mizapi zong kan ba ngai. Cun hmaikal pawl zong kan ba. Cunin a dirkamhtu ramleng lei zong in kan ba dih. I asinatein kan i hnek ṭualmal rih a hau. I kan van i hnek khawh ah khin ralteinak cu a um i nuam te le thadam te hin i miphun le ram luatnak hi chuah chuah khawh le ṭuan khawh si lo. Nan theih bantukin voi tampi kei zong ka chim tawn, ram le miphun luatnak ding caah cun thisen thlanti le mitthli he ṭuan a si i, i kan sining dihlak kan nunnak thap bakin ṭuan a haumi a si caah i kan dihlak te lungdong lo te le thachia lo tein ṭangṭi rih hna usih law kannih CDF Hakha zong hi pau dothlennak chung ralteinak le kan ram miphun luatnak hnga ding ca hin kan ṭhahnem rih ko. San kan tlai ko. Thil tampi kan tuah khawhmi um ti kan zumh caah hin kannih zong kan retheih thabatnak tampi lakah harnak tampi lakah kan i hnek ṭualmal i kan ṭuan peng rihnak hi si.